शामियाने के तले जजरी और नीले आसमाने के तले आजा आजा चंदे शामी मुझे के तले जजरी और नीले आसमाने के तले सच्ची नदिया हमारी है नच नच कोयलों पे रात बिताई है खीरों की नींद मैंने तुमको से उड़ा दी गिर गिर गाने हैं नींद जलाई है आजा आजा तूने शामियाने के तले आजा सारी बातें तूने आसमाने के तले शामियाने Assalamu alaikum. To start the function with the recitation of Holy Quran. So now I would like to invite Mr. Qari Khurshid Alam sir for the recitation of some holy verses of Quran. Please sir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم صدق الله العظيم. Subhanallah.
A very hearty morning to all of you. I'm Mariam Fatima. Today we gather here to celebrate Gandhi Jayanti. जिसकी सोच ने कर दिया कमाल, जिसकी सोच ने कर दिया कमाल, बदल दिया जिसने देश का हाल, जिसने पढ़ाया सत्य और अहिंसा का पाठ, जिसने पढ़ाया सत्य और अहिंसा का पाठ. वो थे हमारे गांधी बापू महान, वो थे हमारे गांधी बापू महान. I wish you all a very happy Gandhi Jayanti. I'm going to speak a few words on Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi was a great freedom fighter of India. He was born 2nd October 1869 in Porbandar, Gujarat. His full name was Mohandas Karamchand Gandhi. We also known father of the nation and Bapu. He played a very important role to get India free. Mahatma Gandhi studied law from the University of London. He believed in simple living and high thinking. He gave famous slogan to do or die. He always believed in non-violence and brotherhood. His birthday is celebrated every year as Gandhi Jayanti. Unfortunately, this great leader of country died on 30 January 1948. So children, let us all pledge today to follow the truth and non-violence and make our world a better place to live in. मोहन दास करमचंद गांधी नाम था बच्चों बापू का. मोहन मोहन दास करमचंद गांधी नाम था बच्चों बापू का. सिर्फ वतन के खातिर जीना काम था बच्चों बापू का. अटल इरादों वाले थे वो, हिम्मत की जौलानी थी. लोग महात्मा कहते उनको, उनकी क्या कुर्बानी थी. चली थी अंग्रेजों के रूप में भारत देश पर आंधी. अहिंसा और सत्य से लड़े वो, नाम था उनका गांधी. अहिंसा और सत्य से लड़े वो, नाम था उनका गांधी. थैंक यू फॉर लिसनिंग. Before we start our today's cultural program, everybody let me extend my warm and heartily welcome to Honorable Chief Guest, Dr. Abdul Salam Jilani Sir, Assistant Professor, Lalit Narayan, Mithila University, Darbhanga, Bihar. And respected Principal, Dr. Safia Zahra Ma'am, Director Muhammad Ali Sir. Welcome to all of you to this Gandhi Jayanti program of Ibrahim Public School 2025. Thank you very much. So now I would like to invite playgroup student Abdul Waqas. Please come on the podium, beta. Abdul Waqas. Good morning, everyone. My name is Abdullah Waqas. I am 3 years old. I study in Catholic group. Today is 2nd October. We celebrate Gandhi Jayanti. It is the birthday of Mahatma Gandhi. We call him Babu. He was a freedom fighter. Gandhiji always said, "Brahma dekho, Brahma suno, Brahma dolo." He was a freedom fighter. Thank you all. Jai Hind. Well done, clap for him. So now I would like to invite playgroup student Muhammad Safan. Please come on the podium, beta. Muhammad Safan. Good morning, everyone. I study play class. My name is Mohammad Safwan. Today, 2 October, birthday of Gandhiji. We call Bapu. Thank you. Jai Hind. Very good, well done. I would like to invite nursery student Rafe. Please come on the podium, Rafe. Good morning, everyone. My name is Lafazi Khan. I am reading nursery class. Today is 2 October. He was born 2 October 1869 in Purana, Gujarat. His full name Mohandas Karamchand Gandhi. We are celebrating Gandhi Jayanti. Gandhi Jayanti. Mahatma Gandhi was a great leader of India. He called him Babu. Mahatma Gandhi was great freedom fighter. Thank you, Rafe. So now I would like to invite nursery student Muhammad Nauman. Please come on the podium, Muhammad Nauman. Good morning, everyone. My name is Muhammad Noman. Today is 2 October.
we are celebrating Guy Jayanti. I wish you all a very big Guy Jayanti. Guy Jayanti is the birthday of Mahatma Gandhi. He was a great freedom fighter of India. He is also called Papa, father of the nation. He played a very important role for our nation. Mahatma Gandhi was a great leader of India. His full name Mohandas Karamchand Gandhi. Jai Hind, Jai Bharat. Clap for him all. I would like to invite nursery student Mohammed Lukman. Please come on the podium. Good morning everyone. My name is Sayed Kumari. I study in nursery class. Today is 2nd October. We celebrate Gandhi Jayanti every year. Jai Hind, Jai Bharat. Thank you. So now I would like to invite LKG student Arhab Nadeem. Please come on the podium, Arhab Nadeem. Good morning, principal, teacher, and all my dear friends. My name is Arhab Nadeem. I am reading class LKG. First of all, I wish you all a very happy Gandhi Jayanti. Today I want to speak Gandhi Jayanti. Mahatma Gandhi was the great leader of India. He was the father of the nation. We call him Bapu. His full name was Mohandas Karamchand Gandhi. His father's name was Karamchand Gandhi. His mother's name was Putlibai. Gandhi Jayanti is celebrated 2nd October every year. Thank you. So now I would like to invite UKG student Anabia Azmi. Please come on the podium, beta. Anabia Azmi. Good morning everyone. My name is Nadia. Respected chief guest, principal, teachers and all my dear friends. Today we celebrate a special day called Gandhi Jayanti. Gandhi Jayanti is celebrated on 2 October every year. It marks the birthday of the iconic Mahatma Gandhi, also known as the father of the nation. Mahatma Gandhi was a great freedom fighter and an ideal politician. Gandhiji was born on 2 October 1869 at Porbandar in Gujarat. He was a man simple living and high thinking. He fought hard to free our country from its rule. His main principle was truth and non-violence. We loving call him Bapu and the father of the nation. The title Mahatma was given to him in South Africa in 1914. School, colleges and government institutions organized various events to on this. The children thus apply Gandhiji on this. The school organized picnics and drawing activities. His life teaches us to be kind and honest. He wanted everyone to be treated equally. Gandhiji was a thinker, statesman and nationalist leader of India. He gave the slogan to order to put the British rule out of India. Gandhiji was a faithful supporter of non-violence and peace. We remember Gandhiji and follow his good values. Gandhiji still lives in the hearts of millions of Indians. The life of Gandhiji will always be an inspiration for all of us. Thank you very much. Clap for her. Well done, Anabia. So now I would like to invite UKG student Uruj Fatima for a speech. Please come on the podium, beta Uruj. Good morning everyone. My name is Roj Fatima, class UKG. I am 5-year-old. We are all gathered here to celebrate Gandhi Jayanti. Today is 2nd October. On this day Gandhi Jayanti is celebrated. Mahatma Gandhi was born on 2nd October 1869 in Porbandar, Gujarat. His full name was Mohandas Karamchand Gandhi. His father's name was Karamchand Gandhi. His mother's name was Putlibai. He is the father of the nation. He always fought for India's freedom. He was a great leader of India. He taught us to be honest and truthful. He worked for social reform and equality. He died on 30 January 1948. We call him Bapu. We should follow his teaching and ideology. His life is an inspiration for us. In the last, I wish to all happy Gandhi Jayanti. Thank you.
Clap for her. So now I would like to invite UKG student Maiza Hayat for speech. Please come on the podium, Maiza Hayat. Good morning, everyone. Respected principal, teachers, guests, and all my dear friends. At first, wish you all a very happy Gandhi Jayanti. My name is Maida Haya. Today is 2 October and we are celebrating Gandhi Jayanti. It is celebrated on the birth anniversary of Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi was a great leader of India. His full name was Mohandas Karamchand Gandhi. Mahatma Gandhi is the father of the nation. He played an important role in getting India free from the British rule. He was a very truthful leader and disliked violence. He was a lover of peace. He is also known as Bapu. He believed in simple living and high thinking. He pupilled from all the religion, love and respect him. He knew India and its people very well. He always wore a simple dhoti. He gave his whole life to the nation. He started non-cooperation and non-violence movement to gain freedom from the British rule. This great leader of our country died on 30 January in 1948. His life is an inspiration for all of us. Thank you. Clap for her all. Well done, Maiza Hayat. So now I am announcing winner's name for Gandhi Jayanti Get Up competition. Gold medal goes to Abdullah Waqas. Silver medal goes to Muhammad Hassan. Bronze medal goes to Muhammad Safan. Please come on the podium, beta. I would like to invite Dr. Abdul Salam Jilani sir for giving medals and certificate. Please, sir. खाकी जिसकी पहचान है, करम ही जिसकी शान है। खाकी जिसकी पहचान है, करम ही जिसकी शान है। वो बापू हमारी शान है, वो बापू हमारी शान है। I would like to invite nursery student winners. Please come on the podium. Gold medal goes to Rafe. Come on the podium, Rafe. Gold medal goes to Rafe. Silver medal goes to Noman. Come on the podium, Noman. Silver medal goes to Noman. Bronze medal goes to Lukman. Come on the podium, Lukman. I would like to invite Dr. Abdul Salam Jilani sir for giving medals and certificate. आजा आजा जिंद शामी आने के तले, आजा जरी वाले नीले आसमाने के तले। आजा आजा जिंद शामी आने के तले, आजा जरी वाले नीले आसमाने के तले। Like to invite LKG student winners. Please come on the podium and receive medals and certificate. Gold medal goes to Arham Nadeem. Please come on the podium, Arham Nadeem. Clap for Arham Nadeem. I would like to invite Dr. Abdul Salam Jilani sir. Please, sir. Giving medals and certificate.
invite UKG student winner name. Please come on the podium and receive medal and certificate. First medal goes to Muhammad Fizal. Come on the podium, Muhammad Fizal. Clap for Muhammad Fizal. रुकती सच्ची मैंने यारी कमाई है नच नच कोयलों पे रात बिताई है So now I would like to invite UKG student for speech gifts. Maiza Hayat, come on the podium. Anabia, Uruj, please come and receive gift. खियों की नींद मैंने तुमको से उड़ा दी गिर गिर गारे हैं उंगली जलाई है I would like to invite Director Muhammad Ali sir for giving momentum. Our chief guest Dr. Abdul Salam Jilani sir. Please sir come and receive momentum. अस्सलाम वालेकुम। मत सहल हमें जानो फिरता है फलक बरसों, मत सहल हमें जानो फिरता है फलक बरसों, तब खाक के ज़र्रे से एक इंसान निकलता है। आज हम लोग गांधी जयंती मनाने के लिए यहाँ इकट्ठा हुए हैं। जाहिर सी बात है कि याद उसी की मनाई जाती है जो कुछ अपनी यादें छोड़ जाता है। जो आदमी कुछ काम करके जाता है, जो आदमी कौम के लिए, नेशन के लिए, राष्ट्र के लिए कुछ दान करता है, कुछ देता है, कुछ कंट्रीब्यूट करता है, उसको याद किया जाता है। पूरी दुनिया की तारीख़ ये गवाह है, चाहे वो मजहबी रहनुमा हो, चाहे वो सियासी हो, चाहे वो टीचर की हैसियत से हो। जिन लोगों ने जितना कंट्रीब्यूट किया, जितना लोगों ने अपना रोल प्ले किया है नेशन को बनाने में, कौम को बनाने में या मज़हब को फैलाने में, उनको उसी अंदाज से याद किया जाता है। चाहे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन मनाया जाए, यौम विलादत नबी मनाया जाए, चाहे शहीदान करबला को याद किया जाए, चाहे हम दुनिया के अंदर देखें आज हिंदुस्तान की तारीख़ में, तो आज जो हम गांधी जी को याद कर रहे हैं वो उनका कंट्रीब्यूशन है जो हिंदुस्तान को आज़ाद कराने में बहुत बड़ा रोल प्ले किया उन्होंने। इसी वजह से इनको फादर ऑफ नेशन का खिताब भी दिया गया। लेकिन याद कराने का मकसद सिर्फ याद करना नहीं है, बल्कि याद कराने का मकसद, किसी दीन को मनाने का मकसद, किसी आदमी को रिकॉग्नाइज़ कराने का मतलब, इंट्रोड्यूस कराने का मतलब ये होता है कि उसकी फ़िलोसफी को, उसकी टीचिंग को, उसकी तालीमात को भी याद की जाए और उसको फैलाया जाए। मिसाल के तौर पर गांधी जी की फ़िलोसफी, उनका फ़लसफ़े नज़रिया था अहिंसा, अदम तशद्दुद, नॉन वायलेंस। और इस चीज़ ने अंग्रेज़ की 200 साल तारीख़ को, हिंदुस्तान पे जो कब्ज़ा कर रखा था, उसको उन्होंने इसके ज़रिया अंग्रेज़ों को छोड़ने के लिए मजबूर किया हिंदुस्तान। अदम तशद्दुद, नॉन वायलेंस का मतलब ये होता है कि हम एहतजाज की राह इख्तियार नहीं करेंगे, हम लड़ाई झगड़ा नहीं करेंगे, हम सड़कों पे तोड़ फोड़ नहीं करेंगे, हम शांति से पीसफुली हम अपना एहतजाज करेंगे और लोगों को कहेंगे कि जो हमारे ख़िलाफ़ बातें हो रही हैं उसको हम यहाँ से रिमूव करें, निकालें।
ظاہر سی بات ہے آج ہم دیکھتے ہیں کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ہم لوگ سڑکوں پہ آ جاتے ہیں, توڑ پھوڑ میں ہمارا نام آ جاتا ہے, شامل ہو جاتے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے کہ یہ چیزیں ہندوستان کے لیے بھی اور قوم کے لیے بھی, نیشن کے لیے مفید نہیں ہے کہ ہم کسی چیز کو توڑ پھوڑ کریں, بلکہ وہی ٹیچنگ, وہی فلسفہ, وہی فلسفی جو گاندھی جی نے دیا ہے کہ ہم اس کو آگے بڑھائیں نان وائلنس روپ میں. دوسری چیز انہوں نے ٹروتھ, سچائی, اس کا پیغام دیا. ہمیشہ سچ بولنا چاہیے, اور تمام مذہبی کتابوں کے اندر بھی یہ بات کہی جاتی ہے کہ ہمیشہ سچ بولنا چاہیے. سچ کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ صرف ہم بولنے تک نہیں رہیں. سچ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم ایمانداری برتیں. چاہے جس لیول کا آدمی ہو, بچہ ہو تو وہ سچ بولے, وہ اپنے سبق کو صحیح سے یاد کرے. ٹیچر ہے تو اپنی ٹیچنگ کو, اپنے لیسن کو صحیح سے بچوں تک پڑھائے. ظاہر سی بات ہے کہ جب تک ہم اس نظریات کو آگے نہیں بڑھائیں گے تب تک ہم کامیاب نہیں ہوں گے. دن منانے سے یادیں ضرور آ جاتی ہیں, لیکن فلسفے اور اس کی فلسفی کو, اس کی ٹیچنگ کو آگے بڑھانے سے نیشن بلڈ ہوتا ہے, تعمیر ہوتی ہے قوم اور ملت کی. ایک چیز اور جو میں بچوں کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہوں گا کہ نان اسٹیلنگ, دھوکہ دھڑی نہیں دینا ہے, چوری نہیں کرنا ہے. تو ظاہر سی بات ہے یہ چیز انہوں نے اپنی ٹیچنگ میں, اپنی فلسفی میں داخل کیا کہ ہمیں کسی کو کسی طریقے کا دھوکہ نہیں دینا چاہیے, چاہے ٹیچر ہو, نیشن کا لیڈر ہو, بچے ہوں. ہمارے یہاں بچوں کے اندر یہ ہوتی ہے, ایک پینسل لیا دوسرے کس میں ڈال دیا, ایک پینسل لیا یہاں سے وہاں پھینک دیا, کبھی ادھر سے ادھر رکھ دیا, کسی کا بیگ میں لیا دوسرے میں بیگ میں رکھ دیا. تو یہ عادت یہاں سے شروع ہوتی ہے. اس لیے اس کو بچانا چاہیے, اور اس کو بچوں تم لوگ اس طرح حرکتیں, بچوں کی شرارتیں اچھی ہوتی ہیں, لیکن کچھ شرارتیں ایسی ہوتی ہیں جو عادت میں ڈھل جاتی ہیں. اس سے ایوائڈ کرنا چاہیے, پرہیز کرنا چاہیے. ٹیچروں کے لیے میں کہوں گا کہ بچوں کو کبھی آپ یہ مت کہیے کہ جھوٹ مت بولو, بلکہ آپ کہیے سچ بولو. اس لیے کہ جیسے آپ کہیں گے کہ جھوٹ مت بولو تو بچوں کے اندر ایک جستجو ہو جاتی ہے کہ یہ جھوٹ ہے کیا چیز, تو اس کی وہ تلاش میں لگ جاتے ہیں. اس لیے ان کو ہمیشہ کہیے سچ بولو, سچ بولو, سچ بولو. تو اس سے کیا ہوگا کہ وہ سچ کی تلاش میں جائیں گے, نہ کہ جھوٹ کی تلاش میں جائیں گے. بہرحال آج کے اس پوتر دن میں جو آج فادر آف نیشن کا ڈے منایا جا رہا ہے, اس میں ابراہیم اسکول, پبلک اسکول کے ذمہ داران, ٹیچرز قابل مبارکباد ہیں کہ جنہوں نے آج فادر آف نیشن کو یاد کیا اور ان کی تعلیمات کو آگے بڑھانے کے لیے بچوں کے اندر بیداری لائی. اب بچوں کا اچھا پروگرام انہوں نے یہاں پیش کیا اور بچوں کے انعامات سے نوازا. مجھے امید ہے کہ یہ اسکول اگر جس طریقے سے مختلف یوم کو, ڈیز کو مناتا ہے, آگے چل کے یہ اسکول یقیناً کامیاب ہوگا اور ایک منزل, اپنی منزل تک پہنچے گا کہ ہندوستان کے نقشے پہ اس کا ایک نام ہوگا. میں انہی چند باتوں کے ساتھ آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمیں بلایا, اور اس کے لیے آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو. الفت کی راہ میں مر جانا پر نام جہاں میں کر جانا. الفت کی راہ میں مر جانا پر نام جہاں میں کر جانا. یہ پاٹ وطن کے بچوں کو سکھلا دیا گاندھی باپو نے. یہ پاٹ وطن کے بچوں کو سکھلا دیا گاندھی باپو نے. ہیپی گاندھی جینتی. I would like to thank Chief Guest, Principal Ma'am and teachers, students for joining us today Gandhi Jayanti program of our school. Thank you so much.